Мин агай Тевотта һеҙгә килгәндә һин бер самолет тураһында һөйләп йөргәйнең. Ул самолет ҡайҙалыр нисектер ҡолап төшөп, һине алып барып металлға завод иткән. Шул турала һөйләп бир әле. Ул турала был беҙ Зилайыр районында йәшәгән ваҡытта, районда был булды, был хәл 72-нче ел. 72-нче ел ҡыш инде, где-то февраль айҙары. Ул ваҡытта самолеттар һәр бер Зилайырға, Андываус отырған, Кананикольскийға, Хайбуллаға, Баймаҡҡа, ну, һәр бер нидә инде нидәр булды, аэропортлар булды инде бәләкәй генә. Уна бер төн звонок, өйгә звонок итәләр. Мин ул ваҡытта начальник участка булып эшләйнем Зилаевскийда. Минең баяғы тяжелый техника шул эс бар инде бульдозер. Шунан әйтәләр, вот мына маршрут Уфа Хайбулла маршруты самолеты, значит, безнең яҡын бер нидә авария яһаған дип миңа звонок итәләр. Значит, алар килгәндәр Хайбулланы, значит, аның нихендә эсендә где-то бер 10 кеше булган. Ну, всего 12 местный бит инде. Шуның араһында Хайбулланың военкомы булган инде. Зуррак кешеләрдән шул берәү булган. Шу бер ике укытыусы там нигә килгәндәр инде. Шуннан бик ул елы буранлы булды. Нык ҡар, буран. Алар видимость насар, алар фактически Зилайырда ултырып, ҡайһы бер кешеләрҙе төшөрөп китергә булгандар. Но алар почему-то яңылышып, нейде ориентирҙы. Алар беҙҙең аэропортты, Зилайыр аэропортын үтеп китеп, мына хәҙер Баймаҡ Зилайыр трассаһына етмәй, тауҙа ҡолағандар инде. Ҡолауҙың нәмәһе шул бая видимость булмай, ул Андыва битенән аттан гына уса. И килеп һуғылған ағасҡа, ағасларға инде. Ағасҡа һуғылған арҡаһында ул прямой удар булмаған, ергә ағас амортизировать итеп, өрлөп килеп ҡолағандар. Шул ваҡытта, значит, аларҙың араһында бер ике кеше Перемгә пила дружба һатып алабыҙ дип китеп баргандар. Алар аҙыраҡ эскән булған, алар ныҡ тотоноп, даже ултырмаған да булгандар. Ул ике кеше самолет төшкән, ҡолап төшкәндәр дә урманда беҙҙең Зилайырда бесәнде ташыйҙар, тиәп ташымайҙар, трактор белән һөрәп теге шул тракторды күргәндәр дә кәбән башына менеп Зилайырға киткән дә баргандар. Бүтәндәре ятып ҡалған, шул хәтта теге военком, еще бер 3-4 кеше аҙыраҡ яра алғандар инде. Смертельный түгел. Шунан хәҙер бит инде анда барып ул кешеләрҙе алыу өсөн юл йөрөргә кәрәк. Шунан беҙ инде уятып минең нейҙәрҙе, механизаторҙарҙы күтәреп юл ярып бардылар инде. Мин аҙаҡ, конечно, бардым. Юл ярып барып, тегеләрҙе скорый помощьларға тейәп, ҡайларын больницаға, ҡайларға арыуыраҡтарын баяғы просто привязка фәлән түгән генә эшләп, шулай иттереп, ул самолетты шунда решили списать. Ну, как бы ул үҙе хото белән ҡайталмай инде. Там авария булғас, фюзеляж, ниләре, крыллары һынған. Шунан хәҙер мин бит инде какой, мин әйтәм, миңә кем түләй бының өсөн, минең эшләгән механизатор, трактор өсөнән, там, сәләк и прочее. Ярай, һиңә самолетты һиңә ҡалдырыбыҙ, һин нимә эшләһәң дә эшләрһең. Согласился. Ярай, хәҙер весь ниттеләр, ну, конечно, Уфанан яғынан нейҙәр килеп, специалисттар инде. Ну, конечно, самый основной узелдәрен, двигателдәрен, неләрен весь алып, тейәп алып киттеләр да, фюзеляжды, значит, минең трактор белән һөрәп килеп, беҙҙең территорияға индереп, фюзеляж, там, крылья, фәлән түгән, ну, железный
металлический неләрендә алюминий яны. Апкеле мен территорияга без С-80 белән он тап только действительно калдырдылар металлом итеп инде. А то мин уже мечтал ул фюзеляждан бер будка эшләп юлга теге яйган механизаторлар яшәргә бер будка эшләрем уже мечта итеп йөрим. Но был мечта минем не сбылась. Илһам без йимергәндә. Ну вот, теперь этот самолет хинеке. Тип менә карап торып, шуңа хәзер ну разбирает дип инде әйтеп, айсы ваклап дигән шикелле. Мин 2 мәртәбә тияп бортовой машинага сибага металломга барып завод иттем. Шул булды миңа минең механизатордың трактордың хакы инде. Һәм күп максатларның Ул аксаны хәзер кайдан беләм инде. Ну светмет, но безнең акса белән эшләмәйбез инде ул бергә теге перечисление белән килә. План бар бит. Һәрбер хозяйствога, һәрбер организациягә пландар бар, зато мен планды перевыполняю. Но за перевыполнение миңа премия 20 тәңкә яддылар. шул самолет аркагында һин 20 сум максатларның инде. Премия. Шула. Ярай, рәхмәт. Кызык сөйләгәнең өчен.